Kuya Wenz sa 88.9 PJFM. Di ka mo ubusan ng tawa. Pag si Kuya Wenz ang kasama. Kadi naman, pagsarayaw na kita. Puro aado ng duyugan, kainin nga sunata. Sige sayaw na, ayaw pag-iha, kay para malipay kita. Maupay ini nga sarayawin, kay lahuta. Inusuan tiin, hawak nubaya, o kamot igupa-dupa. Tagapusan padis, igandaman kwarta, para imo igagala. Sugad hing iba, masubat kira, hing pagsabura, hing kwarta. Kay sapak ini, nga sarayawin, kay lahuta. Kung maruyag kang akot ang masista, ngan akong liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw, ngan ikaw liwat ang maitsandala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaram man liwat, ako sumayaw hinabuta. Maruruyag kang ako ang makista, ngan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw, ngan ikaw liwat ang maitsandala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan magkita. Kay maaram man liwat, ako sumayaw nilaruta. O igod ini nga sarayawin, kay amon atong paborito. Pinapadisan, pinagalahan, kay sayaw nga aming nudo. Sugadhan kuradan, ug ang kurat sa ayunhan sa marlon ug litinyo. Kay ang lahutak, usahan sayaw nga aming nudo. Kung maruruyag ka, ako ang masista, ngan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw, ngan ikaw liwat ang maisandala. Kung ako mapagaw, ayaw sa baraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaram man liwat, ako sumayaw hingauta. Sige pagsarayaw na kita, ayaw karagi ang sunata. Aning ikaado, puro tanong, kay bangin maubusan ka pa. Sige pagsarayaw na kita, mintas maupay ang sunata. Aning ikaado, puro tanong, para malipay ka. Kung maruruyag ka, ako ang masista, ngan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw, ngan ikaw liwat ang maisan. Maramang liwat, ako sumayaw hinabuta. Kadi naman, pagsarayaw na kita. Puro aado ng duyugan, kain nga sulata. Sayaw na, ayaw pag-ihat, kay para malipay kita. Maupay ini, masarayawin, kay lahuta. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Alright, ayan. 35 minutos na ito nakalabay. Ito alas 6. Ulit tayo. Hinulat ko kasi na ako load nga load ko ha wifi. Oo, pero okay na. Ayos na. Alright, maganda.
Maupay nga morning ito naton na mga suki magkadaradila nga party sa Kubiton Sinarangan Samar. Medyo baradiro kita sa kubhin pera kaadlaw ano. Tinaon pagodan aton kaadlawan. Yan na, medyo okay nang kita. Medyo pa lang ha. Siguro kakahalata ka mo boses. Napakiaan ako Yawins kunuhain ka na COVID kagad. Magandang umaga ito na ito mga suki. Din man nga party ito nagkukulaw haaton ha. Maraming salamat ito naton mga viewers ha. Always nakatutok haaton na Facebook Live. Nga sugad man gihapon ito naton mga suki. Di dahil ito era mga sarang nga nagbibiyahe ng adlaw. Maupay nga aga hayong tanan. Jing said talking about to move around. Kumusta ito natin biyahe yan ha? Shanghai have fun. Hinay-hinay sa pagmamaniho ano mga suki, mga kaibigan dahil okay naman datong panahon pero nakadanay na oran-oran maulos itong kalsada. Parang labis na dito nga mga busag-busag dito itong kalsada ha. Mga kurvada, mga sharp curve. Jing said Hinay-hinay ka mo, matarap ka mo itong abusag kay ako nga ni, nakayana, baga nag-slide ako. Shanghai have fun. Iton nga mga busag nga ayadat kalsada. Anyway, may gamit iton, may adat karoyag signon. Kung baga naiintindihan ito naton. Pero pag ada ka mo iton dida, nayuyungod, mirror ka mo permanente. Okay, nadanay, madalunot ito ya. Hindi lang nadanay, kaya madalunot talaga ito, mahulos siya. Ma-slide ka good. Okay na lang, di rin man kusugan na akong dalagan. Ni-slide kita hinggote. Ayos naman. Di naman, waray naman kagalusan na akong motor. Okay la ako magalusan ay latak motor. Okay, marakso titakon motor kung magalusan. Okay la takpan. Kay tutubuan pa ito, mapiklat la ito. Bahala na nalimat ko ng kuya. Pero lakas ay. Boy na mga pangagahaton mga suki. Ha? Damo nga salamat. Aton waray hunong nga nag-greet akon. Akong kaadlawan. Kontento na akad to. Damo nga thank you po ay yung tanan. Labis na kay Governor Ben Evardoni, kay Madam Grace Evardoni, maraming thank you. Kay Sir Roxanne, ay Sir Bobby, sa lahat po ng mga nag-greet po sa akin, magandang umaga po sa inyo. Thank you po. At ang naghataghan na ako mga cakes, maraming salamat kay Ma'am Indang Bagunas at sa kanyang Mr. dyan sa labas ng bansa. Ayan, more blessings pa po para sa inyo. Inyong napakabuting puso. Maraming thank you personalized pa talaga na cake kay Ma'am Indang Bagunas ng Hiporlos. Yung nakikita nyo din dahil ito na akong profile, ginhimo ko yan ng profile pic. Ay yun yung ibinigay sa akin na cake ni Ma'am Indang Bagunas ng Hiporlos. Maraming thank you Ma'am Bagunas. And sa Jahiya din maraming thank you. Jahiya's Big Shop ang may-ari at ang gumagawa ng mga donuts dyan sa Cruz Canteen sa Kinapundan. Bagong pasalubong ng bayan ng Mrs. Donut. Maraming thank you din. At sa lahat-lahat. Ate Nili, maraming thank you. Pagmaniho akong litsun. Maraming thank you po sa inyong lahat. And of course, magandang umaga. Ito na mga suki gihapon. Dahil iratag sa mga panimalay. Kumusta ka mo mga kasanggayan? Ikapira na kita yan na. Birthday ka lang, lalmutanon ka na. Ika-17 kita yan na, saan kay Joel? Bulan itong Mayo. Di na mag-iha, mahunyo na, ba daw? Amo na yun Mapay nga morning, ay yung tanan. And of course, ito na itong mga suki gihapon, di dahil nagbibiyahe na, mama driver, mga pampasahero na van. And sugad mang gihapon itong mga private vehicle. Magandang umaga po sa inyo lahat. Hindi pa totally okay si Kuya Wins, pero okay lang. Kailangan.
O kasi 3 consecutive absent kita, di ba? Wala sa ere. Thinking about tomorrow. Tapos kahapon, ayan, medyo nag-celebrate tayo ng kaarawan natin. 14 pa nga ni Adto dapat. Pero direct kayahan 14 ng katawan ni Sangkay Wins. Oo, kaya kahapon medyo pinilit natin okay. Maraming thank you akong mga naging bisita. Ayan, TFK Boys, maraming thank you. Ay, Monsor, si Monsor galing pa ng Katbalogan yan. Ay, kay Marilor, sa lahat-lahat po sa inyo, maraming thank you po. Woman, get so high, up, At sa lahat po ng mga nakakapanood gihapon aton aton FB Live. Magandang morning. Sabi ni Da Aba Neil. Kuya, iton ba nga vaccine safe talaga ya? Safeguard siguro iton. O, siguro la, kaniliwat ako ito sayod. Pero iton na pinaka tinatapuran ta iton dida sangkay kasi ini nga aton mga health workers, aton mga doctors, nurses, midwives, ini hira na mismo ang nauna pagpa-vaccine. So, ibig sabihin, safeguard ito. Until now, waray pa man siguro ka mo nababaruan nga naging negatibo nga epektuhan vaccine. Ang mga nag-vaksinan na. Ay, nagkamayda naman yung mga vaccination din aton dapit mga bungto, di ba? Mga RHOs. Di ba? Nagkamayda na hiran mga vaccine. Nagka-vaccine na iba. So, siguro, Korea waray man siguro ada naging maraot nga epekto. So safeguard dito ati daaw ati ka ba o kuya? woman, get so high, up, Ngan derigad siguro ito igagawas kung testing nila iton, di ba? So safe ito. Ito nga iyo nagkakababasa ng mga forwarded dahang messenger. Ayaw ka mo ito pagpipinanood. Papadamo iton hira iton subscribers ng mga YouTube. Dida ka mo tuod mga kasangkayan, ito kinikita naton dida publiko, di ba? Ang dami nang na-vaccine sa atin, ang damo na ito na vaksinan. So, waray pa man kamo kinita siguro nga negatibo nga epekto, waray pa man siguro simba ko namatay. Sugad ito. So, wala tayong dapat ikatakot dyan. Nauna na nga nit aton mga leaders, di ba? Nagpa-vaccine na hera. So, dahil dyan sa mga nakikita natin, nakakasarang mga safeguard ada siguro hera, di ba? And dire ito nagpapagawas ito kung dire ito safe. So, dire ito na makaradlock. Ito makaradlock ko hinit. Itakin niya na bagagin iinaw-inaw, personal opinion ko lang ni ha. Bangin dire ka magpakalakatin harayo hinhimuon nga usah iton requirements iton vaccine no travel amo iton masaklap lugod. Tapos dida ka na makakapagdesisyon yung pagpa-vaccine nga wara na libre nga ipinanahatagin gobyerno, waray na nasyon nga nahatagin libre para nga dihaton. Diba? Yan ang mga panahon ginadamuay nga mga nasod ito na hatag haton hin libre nga vaccine. Ay kaya itong gobyerno nakakapanhatag haaton hin libre nga pagpa-vaccine. Nganit atong gobyerno napalit gihapon hin vaccine para madugangan ang mga hatag nga malukupan kita hin pagkamamayada vaccine. Itong problema iton saring pa personal opinion ko na ini hinhimuon kunta nga requirements. Madiri ka mo pwede makapagbiyahin harayo without itong nga vaccine. Dida na lugod kita ito matatrantar pagpa-vaccine tapos wala na ngayon lugod libre, mabayad na lugod ka mo. Diba? Yun yung masaklap. Anyway, personal ko lang na pananaw yon. Sana hindi naman magkatotoo, ha? Asya lait, itakbaga ginunahunaan. Ayada pa, may mga libre pa, okay pa. Paano kung waray na mga libre? Tapos may mga anlarakton, tigdala, uy, kinahanglan mo kumadtuha kuan. Pero na-vaccine ka man na da, vaccinated ka man na da. Saring ka waray, di, alam mapabaksin ka, nagkikinahanglan sugad eh, di ba? Yan ang masaklap na katotohanan na pwede po mangyari talaga ang ganun. Anyway, personal na ano ko lang yon.
pupwede, bangin na siya at hinabo, di ba? Wala pa namang ganun. Hasa ngayon, ispas pa lang tayo. Pero bisan nga ni, mga tikan ha Manila, di ba? Ginaarawan in swab test. RT-PCR test or antigen. Hito di dahaera. Kunwaray, kailangan mag-coordinated ka with the barangays kung tagadiin ka, iti maabtan nga barangay or LGU. Di ba? Everybody get your side in the house. Your woman get shy girl. Your woman get too high. Ayan, so, Kuya Daan, yun lang muna ang masasabi ko. Woman get Hi kay Cindy Yakit, mga bay na aga, Kuya Wens, Great Kula, Esther Yakit, Claudia Yakit, Lauz Yakit, watching here, and Santa Maria Antipolo. Hello sa mga taga Antipolo dyan, magandang umaga po sa inyo. Maraming thank you sa panonood ha. And at ako na patod kay Estrella Kabahaan Gregorio. Maupay nga morning, magandang umaga dyan sa Antipolo. And maupay nga Lunes Kuya Wens P. Abrio og sugad man tuntanan nga nakatutok imo programa kada aga. Lulo musta kaya na? Stay safe, tagan kapahin halawig nga sa Rowal ay kinabuhi pala. Ngayon maupay na panlawas permisaring ni Indang Bagona. Sa Tiindang maraming thank you po. At sa mister mo maraming salamat din. always to take. Oo, pa-share na lang yung video na to na makarating sa kanya. Maraming thank you sa blessings po, Mr. Ano pangalan, Mr. mo, Atindang? Saan lugar ba yun? Maraming thank you po sa family niyo. At kay Robin Kabundukan, kumusta ka na sangkay? Ang tuluwat din Manila. Maupay nga aga Kuya Wins pagritla kan Papa Umbay nga katatapos la mag-ihaw kan mana Idna, Ate Emeline, Bebe Zaya, Ate Reyna, Botchok, Tantan. Salamat sa pagbasa from Angie Cabanillas, Villagracia. Good morning Maki. Ano waray ko no overhang kanimo. Waray man ako inumati. Oo. Ay di man ako nainom buyag. Salit waray ko hangover. Yan sa pa, diri pa ako totally recovered. May abat ko pa, kaya di talaga ka pwedeng iabuso ang katawan. Ha? Makakaabuso ako sa ibang bagay, wag lang sa sarili ko. Kawawa naman sarili ko. Shout out hadi ko no nga imo Auntie Marlene kay Auntie Marlene Calvadores nga bulig ko pagluto bibinaton hiton imo ginyinakan. Bakit Ate Marlene? Inaaway mo ba ako? Ay kayo Landa Proel, maupay na aga mga taga Kasilion. Ngayon, belated happy birthday ko no kuya sa rin ni May Basihan. Thank you May. 3 beses talaga ay 4 na ginsind. Hello kan Binji Gutierrez, good morning. Kumusta kunot kalo sa Diyos? Great it Gutierrez ngin uga-uga family. Thank you. Come on everybody. Hello kan Azzy Girl, abusado. Ganda ng apelyido mo ate Abusado talaga. Ay, oy kunong Kuya Wens, good morning. Great naman ak family kanda kagawad Elina Abosiho. Ay sa Anislag, Barangay Anislag pati ang duha na anak. Siray Nico, greetings from Ariad. Ano to, Ariad? Nasa Riyadh ka, ate. Nasa Riyadh ka. Good morning, Jan Ray Ranelye. Magandang morning. Belated happy birthday ko no. Thank you. Good morning pa shout out po kanda ate Nati Tamayo, ate Flay Balbuena, ate Inday Sabihon, Ningning Flores, Amy Navidad, Christy Abit, Izelda Dolia, Iday Maneth, ngan Ricky La Canaria. Ayan. From Alicia Soycano Sabihon. Nag-aalangla kuno hauna pero haak usaak nagpa-vaccine Sinovac. Okay man kaloy sa Dios wa kuman inabat. Iba lablahan pagbanhodhan ginturukan ay normal man yan, di ba? Oo.
O na medyo nangmamanhod itong tinuturukan. Shanghai Hapan, let's time shine. Okay lang yan. So, ayan kuya ha, may nagpatotoo na, kumbaga, nagpatunay. O, na okay naman. Bon Alas. Ay, hello kay Kuya Bon Alas. Good morning. Maraming thank you po sa inyo na Ate Indang ha, sa pakik po. Maraming salamat. Dyan sa Saudi, nasa Saudi hiya. Miss namon iton hiya, waray pa uli hiton yung mga mga Arabo. Mabait siguro si Mister mo Ate Indang kaya inaawilan hiton amo. And good morning Tulip Abarico, magandang umaga. May da kita didi pahibaro mga suki ha. Nakabutang pagod didi 3 times. Para medisina. Ganun hospital manggod. Yan ako nung bulan hininga Mayo 2021. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar in magkakamayadahin summer promo parahan mga medical nga serbisyo. Ayan ha. Magkakamayada promohan tore. Lolo, mapaturi ka. Ano pagod na mo ha, confused ka. Ang dating nga presyuhan tore in katunga na lang ang babayaran, may ada libre nga medisina nga inhahatag. Kon may ada ka mo ipapaturi, 50% na lang ang babayaran kadinala hospital pag-inquire ngan pagpalista para may schedule kung saan uan pagturi. An amon gihap gin papahibaro an nga tanan nga nakadiha ospital nga magsunod la kitahan minimum health protocol sugad an pasulot hin face shield and face mask. Pagka may ada hin social distancing haiba samtang aadiha ospital. Salamat, nagpapahibaro OLGH Management. Come on, everybody. Kuya Wins kuno palahutaan ay. Lahuta pa more. So taking back to move around. Oy, kumusta ito natin mga suki nga nagbibiyahe na orog labis aton na ginbubuligan nga grupo again hin mga estudyante bali kaduha na ini nga grupo and mga estudyante nga nagtitesis mga kasangkayan nga aton ginmomonitor. Ini na warita na mo update pero han Biyernes okay na nga tanan anira. So yan nga adlaw mabalik adto herang 8 nga mga estudyante again. Labot la inihan nauna mga kasangkayan. Nauna okay na nakuha na nira tanan anira mga chike. First batch han aton gimbuligan makatagamtam hin educational assistance through itong mga programa ni Governor Ben Ibardoni pinaagi gihapon itong PSWD o kan Ma'am Josefina Paligutan. So now may ada second batch mga kasangkayan nga aton igin pantawag ngadto itong mga kasangkayan gihapon naton mga leaders dito sa Kapitolyo. Okay na gihapon iton era mga papers for educational assistance gihapon ini mabalik ra yan nga Lunes ngadto ha Kapitolyo para pagkuha iton ngadto iton era chike. So happy trip po ha iyo hinay kamo mga estudyante ha. Inin mga estudyante ini didi ha Iso Salcido mga taga Jinmac nga hin taga Hernani kasi una mga taga Kinapundan. So ini naman halo inihirayan na Hernani ngan ha Jinmac. Ngadto hirayan ng adlaw I don't know kung nakapag-travel nera wala pa ako nag-update. So amo ito mga kasangkayan ito naton bisang kumbaga maraot na aton baga kalawas. Waray man ako haira makaupod kasi inin nasa kadilikaduhan man na aton lawas. Nakamudapit yan na adi na kami kuno Kuya Wins diri hakuan tatawagan nato ng opisina kinakadtuan nera para maasikaso heradayon. So ganun na lang ginawa ko hininga second batch. Pati ang first batch gihapon ang pag-claim ni Rahadera Chicken haros nagkadudrungan nagkarabot inihera. So yan ang adlaw mabalik hira para hiton na pagkuha na. Sana mag-success na okay na nga tanan magamit na niyo iton nga bulig para hiton iyo thesis.
Ay usa man gud hiton gitatagan itong prioridad gyapon ni Governor Ben Evardone, labot lah itong panlawas inin edukasyon. Ay sa rin pa niya, libre naman nga tanan itong tuition fee, libre naman. Ikang congressman pa hiya o sa inihan iya mga gimpangamay-amayang gihapon where kundi tinawag na ni naton iniyang Mr. Edukasyon hadi. Oh, di ba? So ito na nagiging problema itong mga estudyante na sugad hini nga mga magte-thesis, kulang yung panggastos, depende ito naka-assign nga haera. So kinukurian itong pera nato ng mga kag-anak. Kinukurian itong pera nato ng mga estudyante. Yan ay inaabat hitaton gobernador Ben Evardone. Kaya nahihimuan himpaagi kung patiunan o nga itong probinsya mismo iton makakabulig nga dihiton aton mga tao. Kaya atong probinsya tinuod nga tawo iton una. So tanan nga mga inisyatibo nga ginhihimo makabulig iton aton probinsya naman la. Katagamtam naman la kita tikan iton aton probinsya, di ba? Kaya di nga panahon gimbibiling ito naton. Ano ba it nahibubulig itong probinsya haton, di ba? So yan na abredo nga tanan anuman nga klasehin mga bulig itong probinsya. Orog labis na pag-abot ha mga panlawas, health, ngan nga dihining aton mga estudyante. So ayan, may ada kita educational assistance, labot lahining nga tinatawag na BPE bulig para estudyante. May da pa kita educational assistance nga nakakabulig sugad hinihaera hini nga kabataan. Oo. So inin dako nga bagay mga kasangkayan nga makakatagamtam ini nga kabataan. And first batch kundi ako nagsasala nakakuha erahin nagkakantidad 24K. Oo. 26. Oo, kasi may nakahabol ang era ikasiyam eh. Oo, naglugaring hiya pagkadto na lang ni kasiyam. So nakahabol bali nagsiyam hera no gumawas nga nakakuha herahin 26K. Pundo hiton probinsya pinaagi hiton mga programa ginpapalusad dit aton gobernador ngan hiton binuligon nga kasing-kasing hitnalingkod ha aton PSWD yan ang panahon ni Ma'am Josefina Paligutan natatagamtaman iton sa lapi hiton probinsya hiton aton katawhan hit aton mga nanginginahanglan. So maraming salamat po ha iyo padayon na pagtapod ngan pagintindi iton iba paghulat mo ito naton hanya na kung kailan ako masakit mga kasangkayan, kung kailan ako bagalubat kita tatlawas, inindamo nga mga higayon an aton baga nahidlawan nga waray naton ka-upde. Oo, mismo ang mga taga PSWDO lumusad nga di halawaan, balanghiga, hiporlos para naman daman himpi out mga kasangkayan hadton mga nag-COVID. Maaram ba ka mga kasangkayan nga habugos nga Pilipinas, I don't know kung may ada na hiniya na nagpapasunod nga ibang province. Pero mismo kami nga Governor Ben Evardone, nag-istorya kami. Hiya mismo sumereng haakon wins habugos nga Pilipinas pag-research province iton hinatag bulig assistance ngadtohan mga nag-positive nganhan mga matayan han COVID. Hikita pala ito na una ito. I don't know kung may ada hitong magsusubad nga akong programa. So, congratulations po. Maraming thank you po, Governor. Hit imo sobra-sobrang suporta hiton aton mulupyo. Ngan imo pagtapod gihapon ha akon makiistorya nga makapaghatag hin info nga sugad. Inin saring niya pag pamakiana, pag-research kung hain nga province yan kitala iton nagsusugad hiton. So dara hiton aton pag-ugop nga matagamtaman hiton mulupyo hiton probinsya hiton Sinirangan Samar iton kaangayan nga para haera. So diri habong tuhan lawaan, habong tuhan may dakita itong mga records mga kasangkayan. Kaya bisang kun masakit kita, bisang kun bagalubat an aton lawas, an akon utok ngan mga kamot na trabaho lagi hapon. Na monitor lagi hapon kita para hinit aton mga kabugtuan. Nga nanginginahanglan nga hiton aton mga trabaho gihapon nga aadiha paglalaktan.
para updated kita. Ang kaso nga lang dere, wala pakikisama itong internet diditak cellphone. Oo, bisan la itong mga numbers kay dire taman pwede hirapan ngaranan kung hinuan mga nagpaka-tagamtam. Kasi confidential naman 'yon. Di ta matira pwede i-broadcast kung hirahin. No? Mga numbers nala kung piraan kada moon na nakatagamtam didiha lawaan natatahoban in pagkadamo o mga greetings anak birthday. Maraming thank you. จึงเสร็จจะกินบอกจะมูบอลาวก็สุดจะปีกันสนับปีหาวช่างให้ฮับปันนัดสเต็มชายเก่า always the TV อีกก็ชายเก่า Didiha habalang higa mga kasangkayan ang nakabenepisyo in abothin 51 ka individual habong to hambalang higa mga kasangkayan an ibahin ni nakakarawathin tag 5k kada usa while an namatayan naman nakakarawathin tag 10 nga magkamay-ada yung programa para hini ni Governor Ben Everdone pinaagi gihapon na atong PSWD aton mga official gihapon ha Treasurer's Office para matagamtaman hit aton mga mulupyo itong kinahanglanon nga bulig para hayra. So 56 hini nga 56 mga kasangkayan nakada 52 ka individual ang nakarawating kantidad 5,000 pesos parahan na mga nagpakatalwas hadto nga nasabi nga sakit hini nga sakit nga COVID-19 ha. And then upat naman ang nakakarawathin tag 10,000 pesos nga ayuda daramanggod nga naawat ang kinabuhi para darahin nga sakit. So dida ini habong to hiton na balanghiga mga kasangkayan. And then kanan bulig parahan adton mga nagka COVID kumpirmado nga nagka-COVID ngahin ang namatay nga darahan COVID. So amo ini mga kasangkayan nga dapat na didto kita hinihampi out waray ko inihira maupdi waray kita hinidto kapag monitor ay lubat manggod kita aton lawas. Pero bisan pa man o continue lang hapan atong pambulig pag-monitor masubaybayan naton iton na hinanabo itong probinsya. Makapamuhay-puhay kita din ha Sinarangan Samar iton hitatabo iton aton mga aton lugar para updated kita permi. Dila naman hyporlos mga kasangkayan 41 ka individual ang nakakarawat or nakabenepisyohan ayuda tikang nga probinsyahan Sinarangan Samar hapag manihog gapon ang aton gobernador pinaagi hinin AX o cash assistance para han mga confirmed COVID-19. So na 41 waray inira din haera inawat ang kinabuhi puros inira taga 5k ang nakarawat. Oo nasabi nga ayuda dinhi habong to didahabong tohan waray ako background habong tohan hipurlos mga kasangkayan. So ayun. So 41 dahil nang gihapon ito na akong post po ito Wins P. Abreu kung dila nala paki-follow na lamang po niyo para mabasa gihapon niyo. Oo and then tag 5,000 pesos parahan mga nakatalwas na nasabi nga sakit na buntuhan ni Porlos. Waray kita tagihin info kung may ada inihira dida namatay darahang COVID. So malamang waray siguro swerte lahat sila nakataluwas. Didi naman habong to itong lawaan daruda mo ang lawaan parang 73 yata i-try na kuhaon naton itong info.
Jinsen Ayan, habong tuhan lawaan 78. Oo, mali na ako numbers. 78 mga kasangkayan habong tuhan lawaan. 78 ka individual ang nakakarawat na assistance ti kan ha probinsya sinirangan Samar. Adi mga nagpositive inihang COVID didahan na habong tuhan lawaan. 73 ang mga hini ang nakakarawatin tag 5,000 ka pesos. Samtang 5 naman ang nakakarawatin tag 10K. Kay darang namatayan herahan-irahan ni kung mahakinabuhi pag taga COVID. So amo iton mga kasangkayan na dinihasor nga pati pero nagpapadayon paghihapon ini didto naman ha norte gihapon adto hera Ma'am Anadil. Oh, ini na dungan gihapon hadto nga mga adlaw nga era igin paghatag dinhi ini na anluyo nga grupo na didto liwat ha norte nga side. Oo kaya Hasan Julian, Sula, Taft, kan abid ang mga beneficiary nga recovered. Parehas gihapon tag 5,000 nga mga survivor naman 10,000. O amo ito mga kasangkayan baga mga na-miss naton gihapon nga mga event nga dapat inin nakadto kita nakaka-witness. Oo, pero waray naton iton baga makadto kay darang lubat kita. Lubat na ba? Hello kay Alicia Bindanyo dyan sa Taytay Rizal. Good morning kuno Wens, belated happy birthday haim. Ngan salamat sa imbitasyon. Oy, kan Mama Pabing gihapon, happy birthday kakulop, birthday niya kakulop. Hello Mama Pabing, mapay nga morning. Ngan kan Iday Crystalline, belated happy birthday kakulop gihapon. Salamat sa ring ni Alicia Bindanyo. Hello kan Blow Sapphire Wens, belated happy birthday. Naman ako nga di sa mga mahal ko sa buhay, Mario Gairana, Demetria Gairana, salamat Kuya Wenz. Love you all, ingat palagi. Alright, lahuta muna. Ay Charlie Ragaw daw para ito natin mga suki nga da. Standby. 8 minutos ito nakalabay, ito na alas 7.
Sayaw atong kalagasan, piniya sayaw nga turadan. Ang magpadisinig ang laalong hamon nga hiniya sayawan. Kuya Wens. Sinig pagkitan, ang sayaw nga itanaan. Nabina kong sa sayaw ang mga figura. Hasama raw gaytin pagkitan, ang bantog na sayaw nga turadan. Sunod man ang kurat sa tinig-tingog, isnis kawayan. Inhaliling nga tanan, laglaan balikbayan. Sayaw nga turadan, sikatan mga fiesta. Hala na, sayaw na, ayaw na pagluhan. Alsahan, tigil, itumpuin nga sunata. Ang hawak palugin lumayan, mga kamuting urugin mo pa. Ay basay mauwas ang mga rayuma. Hasama raw gaytin pagkitan, ang bantog na sayaw nga turadan. Sunod man ang kurat sa tinig-tingog, isnis kawayan. Inhaliling nga tanan, laglaan balikbayan. Sayaw nga turadan, sikatan mga fiesta. Hala na, sayaw na, ayaw na pagluhan-luhan. Alsahan, tigil, itimpuin nga sunata. Ang hawak palubay-lubayan, mga kamuting urugin mo pa. Ay basay mahuwas ang mga rayuma. Enjoy ang umaga. Pagkasama si Kuya Wens. Enjoy ang umaga. 14 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7 oras sa ito hayo hiton Mrs. Donuts di daha crossing kanten. Ang sayaw at tungkal, Ang bagong pasalubong ng bayan, Mrs. Donut. Ayan ha. Tikadto ka mo ha Takluban, Burunggang Giwan, Orti Pauli na ka mo. Nangalimot ka mo pagpalithin Mr. Donut ha Takluban. Oo, waray problema. Oo, mas madagko pa. Iton Mrs. Donut. Di ba? Ada ha cruising canteen. Kung saan ka mo itong daptor, sa ada ito na udong di ha cruising canteen. Kung dari ka maaram hain itong cruising canteen, adalah Palawan. Kung hain na mumutang itong Palawan, pera padala, ada gihapon itong Mrs. Donut, ada itong cruising canteen. Oy, good morning kay Erlinda Labutap. Ngayon, sugad man ito niya mga kuno kaupo dida. Mga pa nga morning dida hayo. Paglabis na itong mga taga-Hiporlos nga iya mga kaupo. Gigigreet ka mo na Erlinda Labutap. Ngayon, good morning kay Sir Rodel Crozos. Good morning po. Orog labis na itong mga teachers gihapon nga da Giwan National High School. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ayan, stay beautiful and handsome. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Hi kay Delia Adocal, morning winds. Babati po kay Dave Abog, Villahermosa. Happy birthday mo. Sana mo pa nga birthday itong umabot. Haim, I love you. God bless. Salamat Kuya Wins and more power. Marasa ngayon ko na itong Mrs. Donut. Di ka palit ate. Sana di ka palit a cruising canteen. Good morning Kuya Wens. Alayon po ako pag-greet maupay nga
Nga da po hiton akon mabay saingan gwapo nga mga kag-anak kanda nanay bilin ngan tatay Andy ha barangay Alog Salcido nga da mantak mahusay nga kabugtuan miss ko na kamo mga mahal ko love lots ningning mo all the way from Albay. Thank you Kuya Wens, belated happy birthday ngayon and God bless always. Okay, thank you ningning mo. 金色的肩膀怎么办啊？ Kuya Wenza, pwede ako magpakiana kung may allowance itong tanod ha munisipyo. Ay, di ko maaram. Basta parte ha munisipyo. Try mo pag-ask din. Ini nga bungto. Baman po ha MacArthur, may da po kuno allowance hit mga tanod. Salamat. Depende siguro sa LGU yan, ate. Oo, and then nadepende itong hiton LGU. Pwede naman siguro yan magkamay-ada. I don't know, kung din ka nga LGU. Nadepende kasi iton, Aira. Morning kay Junalyn Pumida. Magandang umaga sa'yo. Morning Lolo Wens. Simpani classmate Jafar. Pa-shout out la nga di akon family Hasalagan, Navidad family, Ablay family, Beronggoy. Stay safe la kita. To my 5 girls, love you. Mga daraga, stay humble always and most especially haamon for nga babies, baby Prenzoy, baby Tinay, baby Esay, and also haamon mga birthday yana nga 22, baby Daniel, advance happy birthday. At the same time, happy christening to you baby, love you. Thanks Kuya Lolo, God bless you. From G Navidad. Ay, ako nun niya pinalitan. Papaubos mo pa nga ni Haak. Sugar ate, lalo na uubos salinan mo pa, duduhan na la ada kabugos at salin, tutulo. So ganyan hitag, duhan na la kabugos, tagtulo. Duhaan na la, ubusan na lait. Uusan na lang ni atad. Oo, awgi papaubos ko na lahay, at sinahatay ko na lang uusa. And munchkins. Hello kay Gina Makabutas, magandang morning. Din akon sangkay on, ambot ko nakikigsangkay pan ha ako niya na hiya. Oo, greet ko niya in happy birthday kan Edgar Prohimo Makabutas, tagang pahiyahin damo pang birthday greetings from Sheka May Makabutas. Mama Ina, salamat pagbata Kuya Wens. Walang anuman. Kumusta ka na? Kumusta na't kaloy sa Diyos? Good morning Kuya, greet ko lahera Kuya Arman, yan ate Zaini. Yan labi ka ni happy anniversary nga maupay liwat nga patron kan Auntie Luz Villacaba Cabos labi ka ni Barangay Lupok Giwan. Hi kay Estrella Celidonio, happy 60th birthday kan Teresita Cabarrio Badi nga nagsasalin oro gito niya kadlaw niya ng adlaw. Greetings tikan kan Encantada the Veterans Han Campaulino. Come on, everybody. Daming sinabi. Napakiana-ano itong requirements. PM kita mamaya ate after my program. At ano na lang, lapitan mo na lang si Francis Aldaya. Salcido ka, di ba? Oo. Si Francis Aldaya. Type, search at iyang ngaran, Francis Aldaya. PM mo na lahiya, lugod. Ano, kay Salcido ka man. Oo, iton imo, kung ano iton imo, kailangan mo siya. Kailangan mo yung tulong niya pala. Si Francis na lang po, ha? Siya yung may ano ng Salcido, hiya itong coordinator, itong Mercedes Salcido. Or kay Konsehal Charles din. Hi kuya, greet ko laan para pan botlog didiha Santo Niño. Thanks. Yung anamon kakulop pinangarigusan nga beach ano.
Oo, waray pangaran nga beach. Oo, inin bulig ako dida kami ang naghimunaran. Oo, magkakamay da na hera dida ngaran. Dida kandulong, kambulong. Oo, yan na, di rin na ito magiging kandulong. 金色的肩膀， Magkakamay da na herahin ngaran. 我是这 Nakaistorya ko an tag-iya nga da. 白呢， Kara nga mag-asawa. So may dahera mga gimpipilian nga ngaran, binuligan ko hera pagdesisyon. O yan. Kaya, ayan. Kung ano nga ngaran ito nila gagamiton. 穷的人的故事， Maupay nga da Safety talaga. everybody， Iton sulog hiton dagat, diri pagawas, diri pangadto hiton kahaluagan, pakadiha sa kub. 呀我呀， Oo, tapos may dida, basta very safe, yung masasabi ko. May kanang pambata, 我呀， may kanang pangkalagsan, 是真 oo, halarom, 知道， oo, damo iton mga cottages nga na magdudugang pa ito hera. 啦啦啦， Oh, mag-iiba na iton ngaran niya. I don't know kung saan hera magtitikang. Oh, wala pang entrance fee. Para entrance fee, cottage lang. Pwede pa mahisulod iyo sarakyan, yung dida mismo at iyo cottage, di rin iyo babayaan dito hagawas. I don't know kung magdaramo na kasi magsusurook na bangin at nahagawas ito iba. Pero kung mga single lang ang motor, pwede mo lang igarahe di dati yung iyo cottage, ito yung motor. Masusulod niyo. Maupay ito na pamariguan nga ito halarom, matinaw, dagat. let's sunshine， Oo, pag be shy， padiwe babi, nag-enjoy ha. Huwag kulob, nakadamo, lugmoy handagat. Panuhuran panganim pana, kay maninilip. Oo. Try nyo mga kaibigan, adiha Santo Niño iton hiya, lampas iton Santo Niño, diri nga diha may port. Pero kung ada ka mo ha port, tatanawon iton niyo iton mga cottages. Itong pag-agi niya ngadto pa, malapos pa ka mo, sagka pa, pakalugsong adan, bago nga kalsada, pwede road dida. everybody， Oo, lugsong ala ito niyo, diretso lang ito. 穷的人的故事我是梦想的，Come on everybody， get your side in the house， 就我们。 gindesisyonan namon, bulig ako ang pagdesisyon. Itong ngaran, itong dida. 就我们的祖黑 Kaya, mag-iiba na ang pangalan yan. Antayin nyo na lang. 呀我呀我呀， Maupay dida, paraguan talaga. Oo, safe na safe. Okay, magpipili ka la, adi kahaluyo, hawala hatuo, dila naman itumbot nga kanang kabataan, tagpahawak lahit kabataan ng gugti. 我是这一个 snap， Tapos inalad yung mga, basta okay siya. finest sunshine， Babalikan ko yan doon. was the city， Sana pagbalik ko may pangalan na. Pagbutang na namon hit ngaran. Parang bulig ako Bulig lang ang pagdesisyon ng paghimon ngaran. Ay, Kuya Wens, magigreet po ngayon akong bugtohin. Happy birthday, Brian Dadali. Ito ba? Ayan. 呀我呀我呀，就我们的祖黑呀不要烦恼，就我们的祖黑呀我呀我呀，所有事是真的有那。 Good morning kay Sir Barry Grefel Tolentino dida ha checkpoint ha Lawaan. Ano? Magandang umaga sa inyo. Nasugad man ito mo dida liwat mga kausa, sir. Hinay-hinay, ingat po. Maraming thank you sa greetings, sir. Ang dami kong greetings dito. Di pa rin pang-apat na araw ko na to. Sabi ni Sir Grefel, Sir Barry Grefel, hinupay hit nga cake. Happy birthday again. Sa ano yan, ito na akong cake, Sir Barry. Ito hay porlo, sarani lahat iyo. Kay Ma'am Indang Bagunas po. Indang's Cakes and Pastries. Dida light, harani light, dida iyo. Salit, pwede ka magpagawa, personalized ng cake. Again, congrats ha, dida ha, Margarita. Itong Ira Kalsada, human na. Kakulop, pinasyadahan ni Monsor Roselio. Oo, okay na nga tanan, So, tangpos na, tikan din ni hiton pagbungad, pakadto hera sa kub. Dadurog-durog tong nangadto itong mga simentado na. Oo, congratulations po, ada kan barangay kapitan. Ito ni iyo dida, maabtik nga kapitan ha. Oo, dumaraon hiya kan Governor Ben, dumaraon hiya kan Congresswoman,
So ginbakyangan iton di nga kalsada hanaton gobernador nga hanaton congresswoman para hin magkamay-ada hin katumanan manggod inin mahimugsok iton nga maiha nga hingyap nga kalsada dida Santa Margarita. Sumalapakan Monsor, Kuya Wens, natapos na. Usaha mga priority project ni Governor Ben Evardoni o Congresswoman Maria Fer America Abunda an magkamay-ada tuhay nga kalsada ha Barangay Santa Margarita. Abong tuhang kinapundaan. Yan na, natuman na. Sumalapakan Monsor. Kakulok nga adlaw Mayo 16 iyagin bisita an sabi nga kalsada. Human na gudman tikan din hiton pagbungad entrance ngadto sakop kay daan naman ngadto may semento ditan palugsong la harayo-rayo pa kaupay pero yan na mga kasangkayan ubos na. Pakadto ha Margarita ubos na nga tanan iton ira kalsada sementado. Maraming thank you po iton aton mga leaders nga seryoso nga nagpapatuman iton mga proyekto ngan paghataghin mga kalungganayan nga dito naton molupyo tinuod manggod nga iton aton probinsya tawo iton una. Maraming thank you po. Sumalakang kapitan habugo sa ngaran iton mga taga Margaritanhon. Damo nga salamat nga kan Governor Ben ngan kan Congresswoman Maria Fe Abunda. Ito niyo pagbakyang hining kalsada nga magkamay-ada lahing katumanan. So yan kabugusan na. Sumalapakan na Kapitan Florence Makaweli. Sempa niya bagadako daw ini nga bulig hayra syempre. Maiha na nga hingyap hanbugos nga barangay nga magkamay-ada hin konkreto nga kalsada para diri na kukuyan itong mga tao. Labi na kung parte ha emergency nga paggamit or pangdagmitan nga paggamit itong kalsada. Pasalamat din niya baga natuman na. Congrats gihapon hay mo Kapitan Florence dida Santa Margarita. Iton imo baga waray pagkabutlaw nga baga pag kinubit-kubit sa rin ko pa nga panahon. Kubit-kubit iton iyo mga ipinapasa nga mga proposal, yung mga hingyap nga datiyo ka barangayan. O din niyo hiton baga pangamuyo pagampo nga lagi kayong updated. Dari kayo masaring lang nga nakapasa na kamihan nga kuan asya nga hini. Adto na okay na. So parehas kita kan Kapitan Florence iton Margarita. Tingnan mo. Hapsay na iton era kalsada. Labi nang ito na iton mga leaders ito atong probinsya yan na nagkakaurusa. Diba? Ginkakaistoryahan nila nga adi iton Margarita asugad hini na nakakuha kita himpundo. Dire ini matatangpo. So, ano daw la didagub? Ano taton kuan dida? Sige, ako ito na didi. Tatangpuson tayo iton sugad ini. Pag bakyangan tayo niyo, di ba? Amo ito dida iton baga nakakaupay. Dire kay nagpapaiya-iyahay iton mga leader kay kairo iton molupyohin baga iton mga leader nagkakaibahin tuluuhan. May hinpasikat la, di ba? Nahinabo na ito hadi nga panahon haton nga nagkakaibaan era baga inin tuluuhan. Dire makikig-usa kay karuyag niya maghimo lahing kalugaringon niya dungog, di ba? So nararaot iton mga mulupyo itong probinsya. Itong probinsya at naghihimakuri. So yan na, maraming salamat po kay Congresswoman, kay Governor, sa lahat ng mga leaders po natin itong probinsya nga nagkakaoro sa era. So waray nagiging problema ha mga proyekto nga igin papatuman ita itong probinsya, diro-diretso nga tanan. Di ba? Amo iton baga advantage iton baga mga leaders nga nagkakaoro sa desisyon. Dire kay nagpapaiyahay. Congrats gihapon ha iyo Congresswoman Bunda ngan Governor Ben Evardoni. Adi baga kaupay nga kalsada hawan-hawanan. Linabyan ko ini kangina Monsor. Oging kulawan ko. Direct ko niya na si Search Francis, direct ko na si Search ito yung ngaran. Bangin ati, kuya, gimblock mo yung Francis. Type mo la Francis.
Masi-search mo gihap ito. Come on, everybody. O Facebook po. Chính xem sẽ kiếm bao giờ move around. Tôi sẽ ta vì cause nang ihaw. Siyang hayaan at siyang siya ikaw. Always the TV, ikaw siya ikaw. Come on everybody, DJ Sonny and the Hall. You are ridiculous, you must have more time. Come on everybody, DJ Sonny and the Hall. The woman gets shy ikaw. The woman gets so high, ayaw, ayaw, ayaw. The woman gets so high, ayaw, ayaw, now. The woman gets so high, ayaw, ayaw, ayaw. The woman gets so high, ayaw, ayaw, now. La la la. La la la. La Ayan, pinag-uusapan na tayo sa buong Pilipinas. Oo, ito na probinsya, itong Eastern Samar, ayudang pinansyal para sa mga tinamaan ng COVID-19, ipinagkaloob ng pamalaang panlalawigan ng Eastern Samar. Baga 10 minutes ago, nag-report Ma'am Penelope Anyo sa Bulan Pumida ngadto ha Radyo Pilipinas. And then, daring ko pa kangina mga kasangkayan, bugos nga Pilipinas, nga mga probensya, pinag-uusapan. Magpagsusurubaran na kita hinay sana itong ibaliwat nga mga probensya magsugad, no? Makapaghatag gihapon hirahin na bulig ngadtuhan mga tinamaan ng COVID itong province. Eastern Samar ang kauna-unahan nga probinsya nga nanhatag in assistance, may programa nga paghatag in assistance ngadtuhan mga tinamaan ng COVID nga namatayan darahang COVID. Come on, everybody. Malamang may danahin ni magsusurunod nga iba pa nga mga probinsya nga hinugad. Dere na hira mapapasa na all nala. Para naman makabulig gihapon itong province ngadto ha raliwat mga mulupyo. Parehas itong iging bubuhat ito naton gobernador, mga kasangkayan. Always the TV, ikaw siya ikaw. Come on everybody, DJ Sonny and the Hall. You are ridiculous, you must have more time. Come on everybody, DJ Sonny and the Hall. The woman gets shy ikaw. The woman gets so high, ayaw, ayaw, ayaw. The woman gets So yung ading kinapundan nga naarohin kanan medical assistance po kinapundan paki-contact po kan Marilor now. Cabos or di kaya Monsor Roselio. Ito nga mga ngaran ang pipinanhilwason ko po. Automatic assign niyo i-search diha itong FB. Send niyo messenger po, ha? Oo, para mahibaruhira asya itong iyo kinahanglan para magiyahan ka mo nira mga coordinators po naton itong hira didah kinapundan. Didah kinapundan po, ha? Para adi medical assistance nga nag-message sa aton. Palihog po nala dida po kamo kan pagkayaan hiya na himunso nagkita kami kakulo tumambong ini na aton baga pangararigos. Nakadto ini hiya. So ani pa da idon kun kumadto na ni Katbalogan. Pero kun adto naman hiya Katbalog niya na ani naman hi Marilor Cabos. Paki-search na la po ito niya FB para mabuligan ka kuya or ate. Dida ini nga naaraton medical assistance naton, ha? Okay. Antuig Meloy Vicentus Uno Bulanhan September 28 Ang pitsang gintalwasa Ini nga aton bungto Ang pagmaltrato nga buhat ang mga Amerikano Ang balanhiga bunto nga sa kuhan samar Nga tapit hamay sinirangan Tungudhan pagkaurusahan nga tanan nga sibilyan Ang kadatag sa nagkamayada kamuray
abanador, nga di pagraw-gaw, kung lupig-lupig kung ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw, kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Damo nga mga mulupyo ang nagkaurusa, ikang hakinapundan himurlos lawaan o balan higa. Idaan magbagtingon na tulong nga mga lingganay ta, agud magmahimyang pati kinabuhigin pusta. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado, ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Sanggit idasig ta, iparayaw ta, nga ang aton kung tulugar nga diri lang kay basta-basta. Manyag nga munisipyo, sing manok monumento, nga hinumduman kang Kapitan Valeriano. Kandiri lang kay haistorya, may makakatuan ka pa. Ako'y mayuan hagdan nga busay, o matinaw nga salok. Busay hawan bangon, matugnaw makusog nga tubig. Hadagat kara sa karikuan, abato damuan tinurutan. Tagayan mahal na tuba, pagisulusugi nga isda. Ang pagkawaligong problema, tungod kay mga paraguma. Iskon mga prutas sultanon, abundahin mga duma. Isalin ka kumato, madadawapan mo. Tungudhan Good vibes na kasama tuwing umaga kay Kuya Wens tayo sa umaga. Tara na si kita, tara na si kita sa uma. Kay bain si kita abutan, kagutom sa tika amihan. Kun baga si kita kablason, san bugas nga aton balunon.
na lang. Oy, good morning adakan Gis Mongkel, ano? Kumusta kita? Sugad manggihapon nga dekan Gis Tuni Anus naman mo nga morning. Oh, baga didi ha barangay Tagiti ano adto nakalabay nga adlaw. Baga duha na kadlaw ano nakalabay. Usa gihapon nato na bugto ini nakarawat gihapon hini na 15,000 tikan ha provincial government ito ni Eastern Samar. Ini na hiya Sir Ricardo Alinas ano nakatagamtam hiya hina 15,000 mo bulig medical namduman talay ni kay baga nahi namdum kita darahin nga may nag-message sa aton parte medical. Ini naton usa nga bugto ha barangay Tagiti hiya Ricardo Alinas tama ba? Sumalakan Gisto ni Amos ini na pinaagi ito na gobyerno probinsyal nataga naton hina guti ay nga bulig assistance pinaagi kan gobernador and then usa nga bugto naton dida ha barangay Tagiti Lawaan sugan gihapon dida ha barangay Tamuso Hamburungan hiya Jordan Figueroa no Jordan Figueroa ini karawat gihapon ini hina kantidad 10,500. Amo ini mga kasangkayan ito na baga sitwasyon niya na ito na aton probinsya Sinirangan Samar and then ito na nahitatabo baga mga pambulig pinaagi hiton na pondo hiton na probinsya pangunguna hiton naton gobernador hiton naton mga namumuruko hiton mga sugad na PSWD ini mga opisina nga madagmit makapaghatag hina serbisyo ito na budget accounting treasurer office sa Kapitolyo PSWD, PSO Office, nagkakaurusa ito na mga opisina naton ha probinsya para madagmit nga matagamtaman ito na bulig ito na aton mga katawhan. Ini mga programa nga ginpapalusad ito na aton gobernador, Governor Ben Evardoni. Darang bagaguti na lang ito naton oras. Basadahan na naton paper naton ng mga greetings ano nga di ito naton na mga suking nagkukulaw nga na namamati di naton era tagsa nga mga radio sets. Shout out ko nung adto ito na ako mga kids sa Kugon Kabakaba Compound Abby and Rumar tanan na lang nga di pati nga amon nag-iisang Papa Land sa also nga di Aidas Compound. We are watching you live Kuya Wenz. Morning everyone and God bless rin ni Maribel Robias Ada. Maraming thank you. Good morning kuno kan Mana Linda pakitugtog na anayhan kanta nga Mana Linda kay masayaw hi Mana Linda. Hello kay Mana Linda. Mana Linda. May nakita mga message request ano, yung mga dere naton friend ha FB. Ito ni yung mga messages ni nga dito nga message request pag tinutuyo naton itong pagka-abre ha. So adi kita ito ni Yo May Know. Zel Guns, belated happy birthday daw. Ayan, sabi ni Zel Guns, ano ba? Ay, my darling is ka. Anak kong paboritong hakanta. Ayaw na. Ako paantosa. Taraw ka na. Ilin. Akong gogma. Na ikaw. Bugla. Ang akong paglaon. Hindi niya kalibutan. Oh my darling is ka. My darling.
Iska. Isang Good morning kuno kuya kay Mama Lia Ablitis and Papa Joel Ablitis from Barangay Siginon. Good morning po Kuya Winspi Abrio. pa, isang albigat ko, 88 kung nahigugma bagalahin 18. sige na, ikakon, Generobeseta kaya na waray mo ba, bato na. Kuya Wens, accept God a friend request. Thanks kuya. Di ako makapag-comment ko no. paglangana, may alinis ka, kaya akong diyas, nagadaan, Nagona. oh my darling Iska, kawaray mo kaluoy, kawaray mo kasing-kasing, kawaray mo aday, kawaray mo pasikun, ngayon ka maarap maluoy, ako. Pakigreet naman po mga taga-barangay Trehan Ernani Labinagod iton Bantangan Guasis families. Permehera na mamati iton imong programa ngan pagigreet liwat Ate Daria nga pipinulupoko. Ayra kusina yan na. Greetings from MC Kaya na, Mariano Cleofas. Pulupoko good. ayaw na, Ay, ako, paglangana, my darling Iska. yes, nagadaan, Nagaho na. Kaya man lang ito na medyas. na, tingin, akong gugma, Eh, kumusta nga da? Kan madi Pascuala Maragrag, Hasityo Salvacion Hiporlos. Ay, kumusta? Madi Pascuala Maragrag. Alaga daw ito. sabi siya sa minuno, Oy, dari ni pag-ambisyon, ha? Ba't ako hinggugma? ayaw na, Buhay na mga kasangkayan, ang nag-request na Manalinda. Adi, Manalinda. Sige, tokre. Maupay sumayaw, di manalinda, mabagsik lang gihapon, bisan kun lagas na, diri na surinder, diri na ritera, okay kun maustura, pagalandaraga, kunim kikitaon, an pamahong-pahong, kamahiyong-hiyong, haniya pamayhon, diri masurupon, permi malipayon, salit di manalinda, pagkalahing batanon. Umutod man ngayon ang siring hatong daraunon, diri na lalagas ang tao, kung permi malipayon, isang tambakit in problema, ayaw asiha, pag-enjoy sa pagbuhi, papariho, kan manalinda. Umugod man ngayon ang siring at kundara uno, diri na lalagas ang tao, kung permi malipayong, isang tambakit in problema, ayaw asiha, pag-enjoy sa pagbuhi, papariho, kan manalinda. Isan kong sinta na, iton iya edad, ang pormahan lawas, waray pagkabanta, bilib ka manalinda, damon naruruya, mahusay lagi hapon, nagmalaong-laong. Karasan ko ni Manalinda! Isan lagas na badalagi hapon ni Darada. I love you, Manalinda! Umurgun bangayan ang siring hatong darahunod,
papariho kan malalinda. Umugod man ngayon ang siring at tundara uno. Diri nalaladas ang tao kung pirmi malipayong. Isang tambak iting problema ayaw asiha. Pag-enjoy sa tangugi papariho kan malalinda. Ayan, pag-enjoy ko na santang buhi pa. Naging natural. Paano ka mag-enjoy pag wala ka na? Rosemary Barnett, magandang morning. Thank you for watching po, ate. Imana Linda. John Ranelia, magandang umaga sa'yo. Happy birthday ko no kan Johan Kurt Daiz Ranelia today, ha? Si Johan. Ernani, I love you Kuya Johan. Salamat Kuya Wens from John Ray Ranelia. Pagalan batan. Umugod man ngayon ang siring hatong darauno. Diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon. Isang tabang itim problema. Yung ano, yung oo ngayon, anaton may nakita yung bubuligan nga usa. Oo, kaya kay nanay, kay ate nanay. Kasi bata pa niya nga nanay. Oo, ate, paki ano naman, paki adi kasi nag-message siya akon. Hindi rin naman pwede ate nga ako itong magkukumply ito ng mga papers eh. Oo, gintuduan ta naman kasi ikaw kung haing ka mapakadto or tagi ako itong number, itong imo ko kadtuan kay para ka istoryahon ko. Yun yung naging agreement namon. Wag naman pati ako pa it makadtot pagkuha para mo kay diri gadamay pwede. Diri man hiakot nanginginahanglan. Oo, di ba? Tutulungan kita. Bubuligan ko i-comply ang akong ginhatag nga requirements. Ngayon, kahit nasamahan kita nga doha Kapitulyo, okay la. Pero ini nga mga kinahanglan mo nga di dahil itong barangay, hindi naman pwede nga ako makuha itong barangay indigency. Kasi study ako makadto itong UMS. Oo, ano na lang po. Tagi ako it number itong UMS, pwede tawagan natin, kay istoryaho natin. Pero personal ka hindi nga makadto, ate. Huwag naman yung ako pa yung pagagalitan. Diri gayud naman maupay. Nabulig kita. Yung pagbulig nga tinutuddoan ta at binubuligan kung pati unan o hera magios. Oo, diri kay mabulig nga ayoko nang magsalita ate, ha? Ano na lang. Oo, paki-comply yung ginsend ko hay mga greetings na lang. Requirement. Then, pag na-comply mo yan, pwede kitang samahan ngadto ha province para mapadagmit or kung ano ang pwede kong magawa. Comply na lang po adto nga akon igil ano. Kasi gusto niya kung pwede ko ako na lang itong kumuha barangay health certificate. Hindi naman po. Diba hindi rakitagan kapitan? So marangin kapitan kahikot nanginginahanglan hini. Kasi study akot makadto itong UMS akot makuha. Di gad ada pwede ito. Diba? Pagalan daraga. Tapos may dahiya mga damo la nga. Marloloy nga baga medyo malain na pamatian. Pero naintindihan ko siguro ikaw ate baka nasa ano ka ada kahin na sitwasyon nga. Careful lang po tayo sa mga salita. Tumutulong po tayo sa abot ng ating makakaya. So, pag itong mga personal po nga kailangan personal talaga yon. Hindi po pwedeng si Kuya Wins pa. Palihog po, please lang. Kung gusto mong matulungan ka, tulungan po natin ang sarili mo. Tulungan mo rin ang sarili mo. Hindi po puro si Kuya Wins. Oo. Dami nating tinutulungan. Damot at nubuligan na kaya nira naglulugar nga may adaadi nga ni sa kagrupo. Iba naman ini nga kanan sa kagrupo. Tinatawagan ko la itong mga opisina ng kakadtuan para madali
lang pumila kung damo matao sa kunwaray. Biglang ihaw Pero itong iba, di rin mangguhira, iba nag-aalang, syempre, tato, no, para magkamay dahirahin, fighting spirit nga, kumadto, dumaraon. Maupay gihapon, itong nakukontak nato nga daan, itong irakakadtuan, hikawan kuan, sige upo ka na, lingkod di ba? Sa mga ganong bagay, pwede kitang tulungan. And, pag abot ang province, kung di rin mo kaya nga, mag-usak ka nga do, parang di ka maaram, no, kung mapakain ka, pwede din, tulungan kita doon. Oo. Pero ini nga, pag abot na nga diha mga barangay, nga dito na LGU po, UMS, please po, sarili na natin yon. Okay? Ay gad damuhin istorya nga, yakan nga. Nakakasakit. Pero sige la, okay la ate, kay kaparte la guro yan natin problema ang ginaagian. bakit in problema ayaw asiha pag-enjoy sa kabuhi papariho kan manalinda umugod man ngayon ang sing at kundara unod diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayong isang bakit in problema ayaw asiha pag-enjoy sa kabuhi papariho kan manalinda bisan kung sinta na itong iya edad ang pormahan lawas waray pagkabanta bilib kan manalinda damong naruruya mahusay lagi hapon kan malaong-laong karasan kung manalinda isang lagas na padala ni hapon ni Darada I love you manalinda umudod man ngayon ang siring at tundar Good morning, Kuya Wels. Pakigreet akbog to na mag-birthday buwas. Kan Joel Ablitis Jr. Happy birthday from Ate Apple Ablitis Didi Salcido Vel. problema Salcido Vel. siha pag-enjoy sa kabuhi papariho kan manalinda umugod man ngayon ang siring at tundara Langin ko na uyab mo, Lolo. Ikaw maging papakuha. tao kunti Ay, nako. Thank you. Pinatawa mo ako. sumayaw Hello, Ate Evelyn Yaona. Good morning. Shout out kan Rosemary Barnett na nagsisinayaw iton imo lauta nga nahilo aada nga akpatod nga mahusay. E Alicia Abindanyo. Love you. Salamat sa pagbasa ko sa ring na Evelyn. okay kung mahustura padalahin daraga hindi kitaon ang pamahong-pahong kamahiyong-hiyong hadiya pamayhon dirit masurupon permi malipayon Bueno, alas 8 na mga kaibigan. Waray na kita oras manggod. Pasensya na po. Itong iba, waray magkababasa ng mga greetings ha. diri nalalagas ang tao Ayan, so ate, okay lang, no problem. isang tambak Ay, hindi po ako galit. ayaw asiha pag-enjoy sa kabuhi papariho kan manalinda umugod man ngayon ang siring at tundara unod diri nalalagas ang tao kung pirmi malipay Okay lang yun, okay lang yun. ang bakit problema ayaw asiha Di po ako galit, don't worry. Medyo masakit lang isipin. Na sinta na anyway, okay lang yun. Baka ada kaya nahin na panahon nga talaga kailangan mo tapos parang feeling mo siguro na di mo kaya buhaton ito sa ngabutang. damong naruruya Kaya po nila at ating ako talaga, bakit hindi? Pero personal mo yan eh. Ikaw yung paperma doon, ikaw itong maharap, ikaw papakianhan ni kapitan, ikaw ito na i-interviewon nito ni MS. Di po pwedeng ako ang uupo doon. Darada Yun yung fact dyan, ha? manalinda Okay lang yun ate, no problem.
Bueno, aray na kita oras mga kasangkayan. Hello kay Laila Jalila. Good morning kuno kuya. Go, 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 Miss Philippines, Rabia Matiyo. Ay, anay pag off air kuya. Patugtog anay kan boy tayo mga masayaw-sayaw para la hit akon lola nga mahinay la sumayaw. Boy tayo. Talang yan dito, boy tayo. Sandali, pagbibigyan kita. Tapos mag-i-exit na ako kasi wala na akong oras. Ha? Okay, eto, boy tayo. Kung ikaw inday, mangitag pa man mo dun, siguro ang pariho kan tayo. Kung simba ko ka mo, kung tayo mangitag gayon, magmahal nga mo hangtod sa kahampuran. Kung ikaw inday, mangitag pa man mo dun, siguro ang pariho Samboy tayo. Kung simba ko ka mo, tayong mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa katuran. At ang ngayon ba yan, ika'y kay inihiyan, di makibabay. Pero pagbantay na, yan ay ang pagkumpiyansa. Kay nadanay pa, pisang iyalagas na. Kay inihiyan, makibabagi. Pero bantay lang, yan ay ang pagkumpiyansa. Kay nadanay pa, bisang iyalagas na. Kung ikaw inday, mangitag pa man mo nun, siguro ang pariho, nangboy tayo. Kung sipa pupuri ka mo, huwag tayong mangita ngayon, magmahal nga mo sa kahampuran. Kung ikaw inday, mangita pa man mo, siguro ang pariho, tanmoy tayong. Kung sipa pupuri ka mo, hindi mangita ngayon, magmahal nga mo sa kahampuran. Apang ngayaw baya, itay nganin, kay iniyan, makibabagi. Pero pagbantay lang, ayaw pagkumpiyan. Alright, ayan ha. So, boy tayo. Ang paborito ni Emo Lola. O sa kita lumugas mga kasangkayan, otro aton babasahon na din ang pahibaro. Yan ang bulan, Mayo 2020. So yan na inibugos nga bulan itong Mayo mga kasangkayan. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar in magkakamadahin summer promo parahan era medical nga serbisyo. Magkakamadahan promohan na tore. Ang dating nga presyohan tore in katunga nalaan babayaran. Mayada libre nga medisina nga ihahatag. Kung may da ka mo ipapatore, 15% na lang ang babayaran. Kadala ha hospital, pag-inquire, ngan pagpalista para ma-schedule kung saan o ang pagture. Amon gihapon, ginpapahibaro, ang nga tanan nga makadiha hospital nga magsunod lang kitahan minimum health protocol. Sugadhin pagsulon
face shield, face mask, pagka may adahan social distancing ha iba samtang aariha sa Kubiton Hospital. Ang nagpapahibaro ba OLGH Management. Alright, maraming thank you mga kaibigan. Og sugad man ito naton mga suki nga aton mga mamarati, if live man o didaha live radio. Magandang morning. Yan, sugad man hangaran ang kaupo di diha technical side isang kay Jomak. Ini naman ang iyo sangkay nga mabaynon Kuya Wenz Pelicano Abreu nga nagbibili ni nga akong poblunganon. An pagpasaylo indire makaralo kun animo kasing-kasing ni sincero kaya nimo dughan timpluhan Ginoo angay paghirutan han tao. Damo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Ako ang tao nga mabinuligo O sa liwat ako nga makisasang kayo Basta maupay lang pagdaraha ako Sakay ko bisan nga plaso pobrehado Bisan diin akong hirapa ba siya Mga sakay ko bisan lang pobrehado Importante ito hiraha akong Sangit bisan diin hiraha akong kakadtuon Kung hiram ang inahanglan ha ako Mabunig la ako basta may higayon Kayang tao ara-alayon la ito Kay di permian kabutang hang panahon Angay niyo hinihuna-unaon Nga di maupay ang tao nga aw-ano Kayang tao nga makisasat